Aber mit durch. Da bist du zumindest e bissel sicher. Ja, Mann. Tanz den Tango. Wenn du schon da bist. Freunde, wir mochen tanzen. Ja, pass auf. Ein Schacht. Da geht's ei und da geht's uff. Geh lieber da rein. Es könnte sei, ja, es is ja so, dass ich da ummi muss. Und das unter Beschuss wahrscheinlich, oder? Okay, sagt er. Da bin ich schon mal. Toll, in der Sackgasse. Da is aber e Loch. Da is aa nix. Ja und? Was tu ich da drin? Mein Gott, schön. Total umsonst. Aha. Oh Gott, schön die Matrix. Scheiße. Jetzt bin ich, pass auf, da rum in der Sackgasse. Ja und? Was soll es bringen? Das heißt jetzt marschiere ich? Ja, geh uff. Und morgen krieg ich den Vogel da drin. Das geht gar nicht. Jetzt muss ich mir grad mal sagen, wo ich hin möcht. Mann, da is zu. Ach so, wart mal. Vielleicht kann ich da springen. Pass auf, da kommt er nicht mehr, aber von da unten. net das Domi. Die Moni kann stimme. Pass uff. Was lauert do uff mi? Okay, sagt er. Hoi möcht er nimmer. Der Beduine. Dann der do in die Gegend und do genauso. Oh. Ja, do is nix. Scheiße. Ja, weiß net. Stimmt das noch, hä? Was sagt dann do? Scheiße. Ja, do hab ich kein Strom mehr. Es könnt aber sei, dass das gar net stimmt. Aha, do sin mer richtig. Wer? Waffen fallen lassen! Waffen fallen lassen! Ihr ballert rum! Bleib mal ruhig immer! Ja, was is das? Das Labyrinth der Meister, oder wie? Ja, do hat der Jason ums Eck gepurzelt. Voller Freude. Pass uff, do kummen's. Ja, die stehen in Schlange. Ja, ich glaub, ich renn im Kreis. Schon, oder? Sackgassen. Hier kommt er nicht vorbei. Wer? Ja, Leit, wo kummt das her? Er ist da. Hey, wart emal. Ein Westerl. Das passt mir a. Und die kemmen von links, gell? Mittendrin. So schön. Franz, ab mit dir. Er kann sich dazulegen. Scheiße, Sackgassen. Es geht da irgendwo raus. Im Fall der Fälle. Oder er lurrt. Natürlich nicht. Ein Trottel kommt selten allein, gell? Pass auf, die sind jetzt von da hinten gekommen. Da ist nix. Da waren wir schon. Scheiße. Alter. Alter, endlich! Ja, pass auf, das Outro. Ja, was sagt dann? Sind wir fertig, oder wie? Und jetzt hab ich grad noch eine Knarre. Alter. Jetzt hoff ich doch, es gibt keinen Bossfight mehr. Pass auf, den such ich. Kein Ziel. Ah, Stone. Sie kommen im allerbesten Moment. Wir haben den Mistkerl. Er atmet noch. Longwood. Sie Monster! Na sowas. Welche Überraschung, Mister Castor persönlich. Oder soll ich Commander Castor sagen? Sie haben eine nette Stelle gewählt für Ihre Basis. Schade nur, dass die Begrüßung nicht freundlicher ablief. Wo ist Ihr Anstand geblieben, Castor? Wo sind Ihre Ideale? Wo? Soll das die Hymne für die Befreiung des Mars sein? 7000 Tonnen Topex? Meine Geduld ist am Ende, Castor. Dieser grundlose Anschlag wird Folgen haben. Dachten Sie, ich würde es so einfach hinnehmen, dass Sie mich und meine Leute angreifen? Jetzt sind Sie nicht mehr zu retten. Sie sind erledigt. Sie waren verrückt, an Ihre Ideale zu glauben. Jetzt sind Ihre Basis und die gesamte Aufstandsbewegung am Ende. Woher wussten Sie von unserer Basis? Sie wollen wissen, wer Sie verraten hat? Wie Sie sehen, habe ich Ihre perfekt geplante Aktion überlebt. Wie auch das Hauptzentrum. Dank... Das ist unmöglich. Ich sah Sie sterben. Wie können Sie in dieser Verfassung Ihren Augen trauen? Wie können Sie an Ihre Erinnerung glauben? Seit wann erinnern Sie sich, wer wie gestorben ist? Gedächtnisverlust muss schrecklich sein. Sie vergessen Ihre Vergangenheit, Ihre Identität, was für ein Schwein Sie sind. Ohne Erinnerung hat man keine Vergangenheit. Könnte das alles nicht auch eine Art Flashback sein, Chaser? Was wäre, wenn Sie plötzlich auf einem Raumschiff zwischen Erde und Mars aufwachen? Chaser! Lassen Sie sich nicht manipulieren! Töten Sie den Hund! Er missbraucht die Klontechnik! Zieht Ressourcen ab! Eignet sich Allgemeinbesitz an! Er will den Mars versklaven! Er plant Schreckliches! Castor, sagen Sie diesem Gentleman, Mister Ich kenne Sie nicht, ich töte Sie, wer für seinen bedauernswerten Zustand verantwortlich ist. Erzählen Sie ihm, wie Sie Majestic angegriffen und in die Luft gejagt haben, wie Sie seine postoperative Genesung unterbrachen und Traumata verursachten, die nicht so leicht zu vergessen sind. Castor! Sie haben Majestic angegriffen? Sie Scheißkerl! Ich musste es tun, nachdem ich erfahren hatte, wozu er sie brauchte. Er hat ein Gerät, mit dem er das menschliche Gehirn scannen kann. Sie hätten unsere Pläne, Verstecke, einfach alles verraten. Er hätte uns vernichtet. Aber Sie haben es geschafft, sind geflohen und zurückgekommen. Töten Sie das Vieh und vollenden Sie unseren Plan. Sie wissen gar nichts, Castor. Schon vor langer Zeit bin ich in Ihre Bewegung eingedrungen. Sie haben keine Ahnung, wie leicht der menschliche Wille heute zu brechen ist. Wie schnell die Leute kooperieren, wenn sie meine nicht standardmäßigen Verhöre erlebt haben. Nur Pech, dass niemand wusste, wo Sie waren. Sie sind paranoid. So gut wie niemand wusste, wo Sie zu finden sind. Erst Stone brachte mich zu Ihnen. Stone! Um den kümmere ich mich, wenn ich mit Ihnen fertig bin, Longwood. Der ist mir noch ein paar Antworten schuldig. Sie erinnern sich an gar nichts. Wovon reden Sie? Wer glauben Sie zu sein? Er weiß es nicht. Sie sind Stone. Ich brachte Sie als rachesuchenden Rebellen zur Welt. Und Sie haben den Auftrag perfekt erledigt. Ich glaub das nicht. Erinnern Sie sich an Ihre Instinkte? Die Flashbacks? An die Ausbildung, die Sie als jämmerlicher Rebell niemals genossen hätten? Beachten Sie, wie alles im Kampf gegen unsere Einheiten zu Ende ging. Jetzt ist alles vorbei. Alle sind tot. Meine Soldaten sind die besten des Planeten und werden es bleiben. Und Sie sind Ihr Commander. Sogar die Exoskelette waren Ihre Idee. Hätte Castors Bande Ihr Gedächtnis nicht beschädigt, wäre Ihre Mission mit Gomez und Shimako Nein, ich bin nicht Scott Stone. Natürlich sind Sie's. Sie haben den ursprünglichen Chaser selbst erschossen. Bevor unsere Ärzte bei ihm waren, erlitt er einen solchen Schock, dass er nichts mehr sagen konnte. Es gab weitere Komplikationen und er fiel ins Koma. Die Aussichten waren schlecht, aber wir haben niemanden benachrichtigt. Sein gescanntes Gedächtnis half uns nicht weiter, denn der Scan war unvollständig. Die Computer konnten nichts damit anfangen. Also trat Plan B in Kraft. Nach einigen Korrekturmaßnahmen, wie plastische Chirurgie und Gehirnaustausch, mussten Sie seine Rolle übernehmen. Der Vorgang wurde jedoch unterbrochen, sodass Sie gar kein Gedächtnis bekamen. Es blieben nur Resterinnerungen und der Instinkt von zwei verschiedenen Gehirnen. Als Gomez von der Situation berichtete, schrieben wir Sie fast ab. Aber unsere wunderbare Shimako erweckte die Jagd- und Tötungsinstinkte und Sie entwickelten wahre Rachegelüste. Mehr brauchten Sie nicht, bloß Rache. Jetzt ging es Ihnen nur noch darum, Scott Stone zu kriegen. Welche Ironie. Immerhin kamen Sie so auf den Mars, obwohl Sie auf dem Weg dorthin auch den Misthaufen Erde bereisten. Hätten Sie die Orte wählen können. Sie haben mein Gedächtnis gescannt? Wo ist es? Haben Sie ein Backup? Wenn ich wirklich Stone bin, Dann müssen Sie es haben. Chaser, glauben Sie ihm um Gottes willen nicht. Sie sind nicht Stone, Sie sind John Chaser. Ich kenne Sie. Töten Sie das Schwein. Machen Sie... Ah! Ihr Gedächtnis wurde im Hauptcomputer von Majestic gespeichert. Jetzt ist es wahrscheinlich in der Hölle. Oder in Montech City. Bloß so einen Er hat keinen Beweis. Er blufft. Sie sind John Chaser. Maul halten. Sie leben nicht mehr lange. Ich mache Sie zur Marionette. Werde alles Wissen aus Ihrem Kopf rausprügeln. Keiner, der heute geflohen ist, wird überleben. Kommen Sie, Stone. Sie gehören zu uns. Sie erinnern sich an gar nichts. Mit ihm hätte ich die letzten Rebellenzellen auffinden können. Aber das ist jetzt egal. Ich habe keine Führung mehr. Wir fangen sie wie geprügelte Hunde. Soeben haben Sie alle in den Tod geschickt. Oder gerettet, Longwood. Ich ahne, was Sie vorhaben. Macht nichts. Mehr ist nicht zu tun. Fangen Sie Stone! Nehmen Sie, was Sie brauchen. Ich bezahle. Wir gehen.